Director di Autoridad Portuario ta splica cu tin cierto tipo di barco cu por nifica negoshi si nan staciona den waf, pero debi na nan tamaño por resulta poco rendabel pa e operacionnan total, specialmente ora tin operacionnan petrolero tumando luga no mucho leu di nos costanan. Un waf industrial manera esun na Barcadera por ta ideal pa stacionamento, pero tin mas aspecto pa considera, asina Jossy Figaroa a splica nos. Problema cu nos tin na Aruba, cu anke cu nos tin waf grandi nobo kinan, nos tin toch un cantidad chikito di waf. Pasobra nos ta haya hopi peticion pa para barchinan grandi, pero si nos para nan y nan no ta bin pa un dia, nan ta bin pa 2 siman, anto e ora bo por usa e waf ey pa niun otro barco y nos no sa unda bo mara nan. Y bo ta mara nan un caminda y otro pa otro instancia nan ta peligroso. Den caso cu douane, douane ta bisa si, pero mi no tin control mucho bon. Ke nos tin busca lugar unda nos tin bay mara e barchinan, tin business den dje, pero no ta suficiente rendabel pa nos bay hinca hopi hopi cen pa bay traha un waf nobo. E otro banda, e parti cu nos por traha un waf nobo ta chikito, ta net pariba dje waf aki. Nos ta contemplando si riba dje, wak kico nos tin bay haci, pa kisas bay traha riba un business case, wak cu den aki algun aña nos por traha un waf poco mas grandi pa nos por mara mas dje bargenan of barconan cu ta para pafo cu camin mara paden. Pero e suma cu bo por cobra nan ta relativamente chikito pa bo por cubri tur e inversion cu bo tin bay haci. Nan bisa bo ta cobra un pa e parada di un siman bo ta cobra 3000 florin of 4000 florin, mientras cu e inversion cu bo ta haci ta bay ta 20 miyon florin. E ora ey ta tuma bo hopi tempo prome cu bo saca e placa ey y pa como business bo ta bisa no, e no como APA e no ta un algo un proyecto rendabel, pero nos tin tene cuenta semper kico ta bay nifica pa Aruba. Ke men tin bia nos tin bay haci gastonan cu pa e compania kisas no ta asina tanto agradabel of bon, no ta algo feasible, pero pa Aruba ta mihor y semper nos tin ke tambe den nos caso.